Vücudun en önemli savunma mekanizmalarından biri olan öksürük, solunum yolundan gelen her türlü virüs, bakteri, yabancı cisim ve mideden gelen asidi dışarıya atmak için oluşur. Yalnız geçmeyen öksürüğün çok farklı nedenleri olabilir. Öksürüğün geçmediğinde mutlaka doktora başvurulması gerekir. Çünkü geçmeyen öksürük, reflü, alerjiler, üst solunum yolu enfeksiyonu, astım, bronşit ve koah belirtisi olabilir. NP İstanbul Hastanesi kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Ali Rahimi son günlerde sıkça karşılaşılan geçmeyen öksürüğe ilişkin şu önemli uyarılarda bulundu. Öksürük vücudun en önemli savunma mekanizmalarından birini oluşturur. Solunum yolundan gelen her türlü virüs, bakteri, yabancı cisim ve mideden gelen asidi dışarıya atmak için meydana gelmiştir. Eğer öksürük mekanizması olmasaydı, her nezle olma sırasında virüs çok rahatlıkla üst solunum yollarından alt solunum yollarına inerdi. Bazı ilaçlar öksürüğü yumuşatıp daha da artırıp bakterileri, asidi, yabancı cisimleri dışarıya atmak içindir. Öksürük mekanizması hayat kurtarır. Özellikle aspirasyon dediğimiz bazı gıda maddelerini veya yabancı cismin akciğere kaçmasını engellemek için öksürük mekanizması hayat kurtarır. Ancak bazı yabancı cisimler de öksürüğü durdurur ve insanlarda hayati tehlike oluşturur. Kişi öksüremediği zaman hemlik manevrası ile güçlendirilerek hastanın hayatı kurtulur. Acil durumlarda ilk yardım manevrası öğrenilmelidir. Geçmeyen öksürüğün nedenleri farklı olabilir. Bazı öksürüklerin uzun sürdüğünü, uzun sürmesinin nedeninin araştırılması gerektiğini vurgulayan operatör doktor Ali Rahimi şöyle devam etti. Geçmeyen öksürüğün nedenleri geniz akıntısı, sinüzitlerde burun akıntısının akciğere doğru yönlendirilmesi, boğazın tahriş olması, faranjit, kronik enfeksiyon, zatürre, bronşit, alerji, reflü ve bazı ilaçların yan etkileri olabilir. Bunun yanında geçmeyen öksürükler ciddi hastalıkların habercisi de olabilir. Bu rahatsızlıkların detayları uygulanan tetkikler sonucu belli olur. Geçmeyen öksürük, asit reflü, alerjiler, üst solunum yolu enfeksiyonu, astım, bronşit, koah belirtisi olabilir. Sigara kullanımı da geçmeyen öksürüğe yol açabilir. Öksürük geçmediğinde mutlaka uzmana başvurulmalıdır. Geçmeyen öksürük için evde yapılabilecek bazı tedaviler olduğunu, ancak bu çözümlerin tedavi evresinde faydalı olmazsa kesinlikle vakit geçmeden bir uzmana muayene olmak gerektiğini vurgulayan kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Ali Rahimi şunları söyledi. Kronikleşmiş ve uzun süren öksürük varsa kesinlikle kulak burun boğaz uzmanı, göğüs hastalıkları uzmanı, dahiliye uzmanı, kardiyoloji, gastroenteroloji ve bağırsak uzmanına başvurulması gerekmektedir. Öksürürken adeta nefessiz kalıyorum. Öyle şiddetli ki öksürdüğümde yer yerinden inliyor. Gece uykusu bırakmadı, gündüz de bana mısın demiyor. Son günlerde pek çok kişi yaşam kalitesini düşüren ve geldi mi gitmek bilmeyen şiddetli öksürük şikayetiyle hastanelere başvuruyor. Viral solunum yolu enfeksiyonlarında ise artış olduğu gözlemleniyor. Nedeni COVID-19 mu, alerji mi, reflü mü, mevsimsel grip mi diye belirlenmeye çalışılıyor. Uzmanlar hastanın öksürüğünün ne kadar zamandır devam ettiği, nasıl seyrettiği ve eşlik eden diğer şikayetlerin bu hastalıklar arasında ayırıcı tanı yapmak açısından çok önemli olduğunu belirtiyor. Acıbadem Taksim Hastanesi Göğüs Hastalıkları uzmanı doçent doktor Tülin Sevim, öksürüğün altında yatan 10 nedeni ve alınabilecek önlemleri şöyle sıraladı. 1. Nezle, soğuk algınlığı ve grip. Soğuk algınlığında öksürüğe burun akıntısı, hapşırık, boğaz ağrısı, hafif ateş, halsizlik ve baş ağrısı gibi yakınmalar eşlik eder. İnfluenza virüsünün neden olduğu mevsimsel gripte ise kuru ve inatçı öksürüğe soğuk algınlığı belirtilerinin yanı sıra yaygın vücut ağrıları, yüksek ateş, nefes darlığı, kusma ve ishal gibi şikayetler eşlik etmektedir. 2. Kronik inatçı öksürük. Virüslerin neden olduğu viral solunum yolu, soğuk algınlığı ve grip hastalıklarına bağlı olarak gelişen öksürük günler içinde geriler ve kaybolur.
Ancak bazı hastalarda tedaviye rağmen öksürük aylarca devam edebilmektedir. Kronik inatçı öksürük olarak tanımlanan bu durumun viral enfeksiyonlardan sonra ortaya çıkan öksürük aşırı duyarlılığıyla ilişkili olduğu düşünülmektedir. Bu tarz öksürük 2 aydan uzun süre devam eder, genellikle kuru öksürük şeklindedir. Çok az miktarda balgam görülebilir. Şarkı söylemek, gülmek, derin nefes almak, egzersiz, ısı değişikliği, soğuk hava, havadaki partiküller, kokular, kimyasal maddeler gibi faktörler öksürüğü artırır. Hastalar boğazlarına bir şey takılmış gibi hissettiklerini ve sürekli temizleme ihtiyacı duyduklarını ifade ederler. Öksürük aşırı duyarlılığı aylarca devam eden, hastaları çok rahatsız eden, birçok kez doktora başvurmalarına neden olan, yaşam kalitesini bozan bir durumdur. 3. Alerji. Alerjik öksürük özellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında belli ortamlarda veya belli tetikleyici faktörler ile karşılaşıldığında artar. Öksürükle birlikte burun akıntısı, geniz akıntısı, hapşırık, gözlerde sulanma, kaşıntı, bazen nefes darlığı, hışırtılı solunum gibi şikayetler de mevcuttur. Ateş çok beklenen bir belirti değildir. 4. COVID-19. Göğüs hastalıkları uzmanı doçent doktor Tülin Sevim, öksürük COVID-19'un belirtileri arasında yer almakla birlikte COVID-19'da hastalarda öksürüğün yanı sıra ateş, yaygın vücut ağrıları, halsizlik, kırıklık, boğaz ağrısı, tat, koku kaybı, nefes darlığı gibi şikayetler mevcuttur diyor. 5. Geniz akıntısı. Kronik öksürüğün sık görülen nedenlerinden biri geniz akıntısıdır. Burun kanalından geriye boğaza doğru akıntı hissetme durumu olarak tanımlanır. Hasta yatarken veya sabah uyandığında akıntının arttığını hissedebilir. Alerjik veya alerjik olmayan inatçı burun iltihabı ve sinüzitle birlikte görülebilir. Hastalarda öksürükle birlikte burun akıntısı, burun tıkanıklığı, geniz akıntısı, hapşırık, damakta, burunda, boğazda kaşınma hissi bulunur. Sürekli boğazlarını temizleme ihtiyacı duyarlar. Isı değişikliği, kimyasal maddeler, kokular ve benzeri öksürüğü tetikler. Alerji ile ilişkili olduğunda belli mevsimlerde veya kişi duyarlı olduğu antijenle yani ev tozu akarı, kedi, köpek tüyü, küf ve benzeriyle karşılaştığında geniz akıntısı ve öksürük şikayetleri artar. 6. Reflü. Reflü günümüzde çok sık görülen bir hastalıktır ve kronik öksürüğün önemli nedenlerinden biridir. Reflü hastalığının tipik belirtileri göğüs kemiğinin arkasında duyulan ve aşağıdan yukarıya boğaza doğru yayılan yanma hissi, göğüs ağrısı, yenilen yiyecek veya ekşi sıvının ağza veya yemek borusuna geri gelmesi, boğaz ağrısı, ses kısıklığı, geğirti, hazımsızlık, midede ekşimedir. Kalp ağrısı veya astım hastalığını taklit edebilir. Şikayetler genellikle yemeklerden yarım saat sonra başlar ve öne eğilmekle artar. 7. Zararlı maddelerin solunması. Zararlı gaz, duman, toz, parçacık, kimyasal madde ve yabancı cisim solunması akut öksürük nedenidir. Yani ani başlar ve 3 haftadan kısa sürer. Yaşadığımız ortamda, iş yerlerimizde, soluduğumuz havada bulunan bu zararlı maddeler solunum yollarını tahriş eder. Maruz kalınan bu zehirli maddelerden kurtulmak, hava yollarını temizlemek, akciğerimizi korumak için öksürük refleksi çalışmaya başlar. Sigara dumanı, egzoz gazı, partiküller soluduğumuz havada sık karşılaştığımız zararlı maddelerdir. 8. Akciğer enfeksiyonu, zatüre, tüberküloz. Zatüre, bakteri, virüs veya nadiren mantarların neden olduğu akciğer enfeksiyonudur. En sık görülen belirtiler ani başlangıçlı ateş, titreme, öksürük, balgam, nefes darlığı ve göğüs ağrısıdır. Hafif seyredebildiği gibi özellikle risk grubundaki kişilerde ölüme neden olabilir. Tüberküloz da 3 haftadan uzun süre devam eden kronik öksürük nedenlerinden biridir. Hastalarda öksürükle birlikte iştahsızlık, kilo kaybı, gece terlemesi, bazen kan tükürme görülebilir. 9. Havayolu hastalıkları. Astım, kronik bronşit. Astım, kronik öksürüğün önde gelen nedenlerinden biridir. Tipik olarak öksürükle birlikte hışıltılı solunum ve nefes darlığı da görülür. Ataklarla seyreder, ataklar dışında hasta tamamen sağlıklı olabilir. Astımın bir alt tipi olarak değerlendirilen öksürükle seyreden astımdaysa hışıltılı solunum ve nefes darlığı bulunmayabilir.
Hastaların tek şikayeti öksürüktür. Kronik bronşit, kronik öksürük ve balgam ile karakterize bir hastalıktır. Kronik obstrüf akciğer hastalığının bir alt tipidir. KOAH büyük oranda sigara ile ilişkilidir. İlerleyici ve geri dönüşüm olmayan bir hastalıktır. Hastalığın ilk bulgusu kronik öksürüktür. Ancak hastalar bu şikayeti sigaraya bağladıkları için önemsemezler. Zaman içinde hastalık ilerler, bir süre sonra nefes darlığı gelişir. İlaçlar. Yüksek tansiyon ve kalp yetmezliği tedavisinde kullanılan bazı ilaçlar, bazı kişilerde kronik öksürük nedeni olabilir. Öksürüğün altında yatan 10 nedeni açıkladıktan sonra şimdi de sıra öksürüğe karşı etkili 8 öneriye geldi. Doçent Doktor Tülin Sevim öksürüğe karşı önerilerini şöyle sıralıyor. 1. Doktorunuzun verdiği ilaçları düzenli kullanın. 2. Öksürüğü tetikleyen faktörlerden yani alerjen, sigara dumanı, kimyasal madde, duman, partikül ve benzerinden uzak durun. Maruziyeti azaltmak için gerekli önlemleri alın. Örneğin polen alerjiniz varsa polen yoğunluğunun fazla olduğu günlerde çok gerekmedikçe dışarı çıkmayın. Yine hava kirliliğinin yoğun olduğu günlerde de gerekmedikçe dışarı çıkmayın. 3. Sigara içmeyin, içilen ortamlarda bulunmayın. 4. Yaşadığınız ortamı nemlendirin. Hava nemlendiricisi veya sıcak buharlı bir duş, burun tıkanıklığını azaltmaya yardımcı olur. Boğaz ve hava yollarını rahatlatır. 5. İstirahat edin, bol bol sıvı tüketin. Ilık su, et veya tavuk suyu günde 2-3 fincanı geçmemek koşuluyla bitki çayı, boğazı rahatlatarak öksürüğün azaltılmasını sağlayabilir. 6. Sıcak ballı limon öksürüğü rahatlatmakta oldukça yardımcıdır. Yalnız 1 yaşın altındaki çocuklara verilmemelidir. Diyabet hastaları doktorlarına danışmalıdır. Bunun yanında zencefil çayı, hatmi kökü çayı, kekik çayı öksürüğü rahatlatmak için aşırıya kaçmadan tüketilebilir. 7. Yemek yedikten hemen sonra yatmayın. Özellikle reflüye karşı yastığınızı yükseltin. 8. Tuzlu suyla gargara yapın. Tuzlu su boğaz ağrılarını hafifletir. Boğazın arkasındaki balgam ve mukosoyu azaltarak öksürüğü rahatlatır.